Burundi gica ku rubuga rwa RPA kuri www.rpa.bi ho muri Burundi. Mwakoze kwitaba isango muradutunga kuri no mwana turengeje ko mwaramutsa abandi mwiriwe kaze mu kiganiro muri Burundi cyo kuri wa 9 gitugutu 2019 duhere ku ngingo nkuru gishimikiyeko. Abashingwa manza babagirizwa igandagurwa rya President Ndadaye barahakana ko sentare ntahinyuzwa idafise ububasha bwo kuburanisha ugo rubanza bakanavuga ko rwanataye igihe. Abanyeshure bahejeje uw'icenda mu makambi y'impunzi muri Tanzania ntibarashobora kubandanya amashure yabo bamaze amezi ane barindiriye gukora ikibazo ca leta ya Tanzania kibaha uburenganzira bwo kubandanya amashure. Mu gisata gihariwe amagara y'abantu naho tubabwira ibijanye n'ihungabana nuko abo bishikiye bo kwitabwaho. Ines Gakizanje ndiko ndabashikiriza kino kiganiro fashijwe mu hinga bw'ivyuma na Lucy Kabera hamwe na Emile Nibasumba twese hamwe turabaramukije tubifuriza nikaze. Twongere tubaramutse duhere mu gisata c'umutekano bisigarira vy'umuntu vyatowe mu gatondo ko kuri wa gatatu muri cellule ya kane ya zone Buterere commune Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura. Amakuru dukura muri iyo zone amenyesha ko ivyo bisigarira vyabonywe n'umunyagihugu yariko afyatura amatafari muri ico kibanza. Abajejwe intwaro n'abajejwe umutekano bakaba baciye bahishikira, ariko kubwa makuru tubandanya dukura muri iyo zone Buterere ivyo bisigarira ngo vyoba bimaze imyaka itari mike. Ivyo bisigarira rero vyagumijwe muri ico kibanza ngo barindiriye abo mu mugwi severe ujejwe ukuri n'ukurekuriranira bazohashika kuri uyu wa kane. Mu gisata c'ubutungane nari mpejeje kubibabwira kuri uwa gatanu sentare ntahinyuzwa izosoma urubanza rw'intangamarara kubijanye n'ihonyangwa ry'amategeko n'utunenge imbere y'idonido ry'urubanza rw'igandagurwa rya President Melchior Ndadaye. Utwo tunenge n'inzitizi vyeshikirijwe n'abashingwa manza babagirizwa ico caha mu ntara y'Icese yashashe kuri uwa kabiri mu ntara ya Gitega. Muri vyo bashikirije uretse ko sentare ntahinyuzwa bashifise bwo kuburanisha urubanza rw'igandagurwa rya President Ndadaye harimwo nuko ugo rubanza rwashingishijwe igihe gitegekanijwe n'amategeko caraheze. Idonido na Hermes Ntibandetse. Ugo rubanza rwaranzwe n'impari nyinshi zifatiye kutunenge no kutubahiriza amategeko avuga uko imanza z'ivyaha ziburanishwa mu gihugu c'u Burundi. Kubwo makuru dukura mu bakurikiranye ugo rubanza abashingwa manza babagirizwa icaha bitavye bashimikiye ku bintu bine. Icambere nuko sentare ntahinyuzwa idafise ububasha bwo kuburanisha urubanza rw'igandagurwa rya President Melchior Ndadaye bisunze ko mu masezerano ya Arusha yo muri 2000 bafunditse ko ivyaha vyakozwe hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1932 gushika muri 2000 bizoshingirwa sentare yavyo. Ica kabiri abashingwa manza bagirizwa berekanye ko urubanza rw'igandagurwa rya President Ndadaye rwashingishijwe na leta muri 2018 rwari rwataye igihe bafatiye gitabo cagenga uko imanza z'ivyaha ziburanishwa mu Burundi kuva mu gihumbi kimwe amajana 1981 igitabo categerezwa gufatirwa ko kuko aco cisungwa igihe ico caha cakogwa. Ico gitabo naco cavuga ko imyaka 20 heze urubanza rutarashingishwa ruba rutaye igihe. Ica gatatu nuko abashingwa manza basavye ko sentare yoreka abagirizwa icaha batari mu Burundi bagaserukirwa n'abashingwa manza babo. Ica kane basavye nuko abagirizwa ico caha bane bafunzwe borekurwa kuko bafunzwe kurikijwe amategeko barengeje imisi 30 yo kurenguka imbere ya sentare ngo yige ko boburana bafunzwe canke bidegemvya co bita chambre de conseil mu Gifransa. Sentare ku ruhande rwayo yashimikiye ko abagirizwa ico caha co kugandagura President Ndadaye bose bohishikira kwitaba ubutungane. Amategeko yisungwa mu Burundi atekanya ko abashingwa manza bunganira badaserukira abakurikiranwa n'ivyaha iyo ari icaha gishobora guhanishwa umunyororo urenze imyaka 2. Abashingwa manza nabo bibukije ko ayo mategeko nyene yemera ko baserukira abagirizwa iyo urubanza rutaraja mu idonido. Mu bagirizwa 211 nibo bitavye urubanza, batanu barahishikiye, bane muri bo nabasanzwe bafunzwe kuva muri Munyonyo umwaka uheze, uwundi aburana yidegemvya. Abandi batandatu baserukiwe n'abashingwa manza, 9 ntibaserukiwe. Mu bagirizwa bari hanze y'igihugu c'u Burundi hari abipfuje kurungika abashingwa manza b'abanyamahanga ariko barimwe uruhusha rwo
kwinjira mu gihugu c'u Burundi ngo ntiboza gufasha kuburana abatazo kwitaba sentare. Abo bagirizwa bose nabahoze mu nzego zirongoye igihugu c'u Burundi guhera kuri President Buyoya hamwe n'abasirikare bari bakomeye ku ntwaro yiwe. Sentare ntayinyuzwa izosohora ingingo yayo rero kuri uyu wa gatanu kuri ivyo yasabwe n'ababuranira abo bagirizwa icaha. Urakoze Hermes ntibandetse naho abahamagawe muri yo sentare y'icese ari 200 urupapuro rwari rwasohowe na sentare ntahinyuzwa rwahamagaza kwitaba assignation à domicile inconnu mu gifaransa bari abantu 21 muri abo bari kuri urwo rutonde Colonel Charles Ntakije niwe atahamagawe na sentare mu ntayi y'icese yo kuri uwa kabiri yo sentare icihamagara mushwabure Ile-de-France yanitavye yidegemvya. Amakuru dukura ahabereye urwo rubanza amenyesha ko ataco sentare yavuze kuri abo yari yahamagaje kurenguka yahavuye ikuramwo nabo yongeyemwo itari yahamagaje nk'abandi. Humura Burundi. Ikiganiro muri Burundi kirabandanya dutandukire igisata c'intwaro ibereye abadandariza hirya no hino kwibarabara rigana ku ngoro nshasha y'umukuru w'igihugu bagiye gukugwaho mu minsi iri imbere. Fredy Mbonimpa arongoye igisagara ca Bujumbura asigura ko babikoze kugira bakura kajagari kahibonekeza. Hari umugwi ugiye kubitegura neza abahakorera biciye mu mategeko bibaye ngombwa ko bimugwa ngo bazobereka ahandi bimukira. Fredy Mbonimpa yavuganye na bagenzi bacu ba Radio Isanganiro. Musanze muri abangene hameze hari imiduga igumi ihagaze mu ibarabara, hariho abantu badandaza amasashe, amazi, hari abashira tumeza mbere n'udutebe tw'ububare ugasanga bicaye mu ibarabara. Ivyo rero niyo twari tugiye kumvikana ko inyifato nziza rijya barabara mu gifaransa tugita ni route protocolaire icamwa bubahwa, hari byo rero bitashobora kubandanya. Twaraganiriye gushika twashize yuko tugiye gushiraho umugwi wihuta wabo bantu nyene basanzwe badandaza ibintu n'abajeje intwaro n'umutekano. Nabahumurije kuko abantu benshi babwitera ubwoba ngo bagiye kugarirwa sivyo, ariko ivyakorerwa mu ibarabara bizova mu ibarabara binjire mu mabutike babandanye badandaza, abadafise ibibanza hajya nabo tubarondera aho bokorera. Muri make uwo mugwi ni uzovuga ati wowe wahakora bidakwiye uzohava we nawe uzohasigara. Nivyo uyo mugwi wonyene ibizovamwo nivyo tuzokwemeza twese. Uretse abo bahacururiza hariho ndetse n'abahungururiza abantu ku makinga ku mamoto nabo nyene uwo mugwi ni uzobivuga. Nabo nyene hariho abantu bita ababorayi, hariho abataxi velo, hariho abataxi moto. Murazi n'inyifato yabo rimwe rimwe kusanga bagoyijera, ariko nabo nyene bazoserukirwa tubabwire yuko ingene bizogenda na cane cane arahantu usanga bogereza amakinga ntivyoguma ivyo niba bitahure ngo tuzobaha ikindi kibanza. Nagira rero mpumurize abasanzwe bafise imirimo hajya ntitwaje kubirukana, twaje ahubwo twumvikanye dutunganya ibarabara ibishoboka babandanye bikorwa, ibidashoboka navyo twavyigiye hamwe tubashire ahandi. Hari ikiringo mwahaye uwo mugwi? Uyo mugwi tuzoguha ikiringo tumaze kwegeranya amazina yose baduhaye, nivyumviro tuzohanahana nibaza yuko imbere y'impera y'indwi ingingo zasohotse zanditswe. Kubera iyo ngingo bamwe mu bapolisi batanguye kwikika mukiza inyuma y'iyo nama mukuru w'igisagara ca Bujumbura yagiranye n'abakorera kuri iryo barabara. Hari abapolisi batanguye gutoza ibiturire kugira ngo babareke babandanye bahakorera. Ni inkuru twateguriwe na Vicky Chris Ninteretse. Abadandaza bakorera ku nkengera z'ibarabara Bujumbura Bugarama bavuga ko abapolisi bagize imisi basaba igiturire kugira ngo babandanye bakora akazi kabo. Wagiye abapolisi bigiye baza bagukanga wati ugarije ibintu nyarusa umba bakagukanga bagutera ubwoba, ariko nababonye ko tamafise kubikura ivyo bintu ari nk'umucanke babiri bashobora kubaha 2000 canke 5000 kazona baragiye bakazogaruka ashirengira nk'indwi mu cyangwa kazona haraje abandi urumva ntumenye baje aguma bigenze no musi bahinduye ejo hazana abandi ari gasura kuza kwigenza gose kandura yatanze. Abanyagihugu bavuga ko iyo nyifato y'abo bapolisi yatanguye kuva aho binjira inyubako y'ingoro nshasha y'umukuru w'igihugu. Abo badandaza bavuga kandi ko vyagiye kunyuka inyuma y'aho urongoye igisagara ca Bujumbura agirishije inama y'itunganywa rishasha ry'urudandazwa kuri iryo barabara rikuru. Abo badandaza bagasaba ko iyo nyifato y'abo bapolisi yohagarara.
Urakoze Vicky Chris ninteretse tuve mu bijanye n'intwaro ibereye dutandukire igisata c'amagara y'abantu abantu bagera kuri ndwi nibo bamenyekanye ko biyahuye mu ikambi y'impunzi ya Nduta kuva mu ntango z'uno mwaka inkuru ziva mu bajejwe gukurikirana ibibazo abafise ingorane zo mu mutwe zimenyesha ko abo biyahura baba barengewe n'ibibazo by'ubuzima babayemwo Idonido na Eloge Divin Remesha. Abiyahura mu ikambi ya Nduta bava mu mazone nka yose y'ikambi. Nko muri zone ya 5 hiyahuye abantu babiri, muri zone ya 2, zone ya 4, zone ya 11 na zone y'indwi hiyahuye umuntu umwe. Abo rero hagwiriyemwe abagabo. Ingorane zo mu ngo nizo zituma hanini impunzi ziyahura nk'uko bivugwa n'uyu muremesha kiyago wishira hamwe HCR. Ngaha mu ikambi ya Nduta haramaze kwiyahura abagabo bashika 4 bose biyahujwe nuko bagize akabonge ku buryo badashoboye gutunga imiryango yabo gasanga bariko bakorogana n'abakenyezi babo bivanye n'uburyo buke bafise atacho bafise bakora ugasanga abakenyezi nabo barabaka ibyo baka muri ico gihe bacoragira ingorane bararaba ikambi ntafise naho bikora baci bafatwa n'izo ngwara mbere bamwe abo bagabo bashika 4 baca bariyahura yahuye hakabaho n'abakenyezi kandi nabo nyene bamaze kwiyahura bivanye na cyo cyane kosangana inkwajyo bakenyezi basanga bireranye bana ari bonyene. Muri yo kambi ya Nduta rero hakaba muri kino gihe hari abarundi bafise ingorane zo mu mutwe bangana n'amajana 217 nkuko ibiharuro biva mu ishiramwe ry'abaganga batagira imbibe MSF rivyerekana. Nawe nyene muri MSF bavuga ko biva ku ngorane baba basize mu Burundi nizo barimwe muri kino gihe mu kambi. Muri MSF bavuga ko hagwiriyemwe abagore. Kigerenya nyinshi n'abakenyezi abakenyezi bahura n'ibibazo byinshi byo mu miryango cyambere abakenyezi ngaha mu nkambi barafise ubuzima bubi buteye ubwoba cyane aho atamukenyezi aza gusenya agende adafashwe ku nguvu aho umukenyezi udafashwe ku nguvu arakubagurwa akakorerwa ayandi mabi aho bagiye gusenya babona ibiziga by'abantu babishwe aho bari mu miryango bumva amasasu ariko arasirana mu nkambi bakagira ubwoba ko imiryango yabo ishobora gukatana aho byabo bahunze bakarabona ino mu gihe bavuye mu Burundi benshi bafashwe ku nguvu n'imbonakure bakabona za mbonakure zirabakurikiye ziraje mu gihe bamwe bakitse imbonakure zize kubica abandi zabica abagabo ukacwa ababona ino ivyo biramutuma benshi bakagira ihahamuka cyo mu mutwe. Mu ikambi ya Nduta rero ishiramwe MSF akaba ari ryo gihitaho bene izo mpunzi zifise ingorane zo mu mutwe. Eka mbere hakaba haranashinzwe n'umugwi w'abaremesha kiyago ubakurikirana mu ngo zabo. Ibitigira ivyo bafise ingorane zo mu mutwe bikaba vyariyongereye biturutse ku mugambi wo guhungura ku nguvu impunzi. Ibitigira biva mu ishiramwe MSF bikaba vyerekana ko kuva hasinywa amasezerano hagati y'abashikiranganje b'intwaro yo hagati mu gihugu Lugola wa Tanzania na Barandagiye w'u Burundi ku gitigira c'impunzi zifise ingorane zo mu mutwe zari zisanzwe ziriko zifashwa na MSF hiyongereye ko 60. Urakoze Eloge Divin Remesha indwara zo mu mutwe rero ngo ziri mu bituma umuntu umwe ku isi yiyahura uko amasegonda 40 aheze bishikirizwa n'ishamwe mpuzamakungu rijejwe kwitaho amagara y'abantu ku isi OMS. Devera Kestel umuyobozi ajejwe igisata cyo kugwanya indwara zo mu mutwe n'ibiyovyabwenge mu ishamwe mpuzamakungu OMS agasaba ko hoba ukwitanga kudasanzwe mu ntumbero yo gukinga izo mpanuko kuko kwiya ku buzima biheza bikagira ingaruka mbi ku miryango no mu kibano. Le suicide est la deuxième cause de décès chez les 15 et 29 ans. Kwiyahura ni igituma cya kabiri cy'urupfu ku bantu bafite imyaka iri hagati ya 15 na 29. Hakwiriye kongerezwa ingufu kugira abo bantu bafashwe cyane cyane abanyeshure canke abageze muri za kaminuza ndetse n'abamaze kuja mu buzi. Kwiyahura bishobora gushikira umuntu uwo ari we wese bivanye n'ahari, ivyo bikaba bitandukanye n'ivyo abantu biyumvira ko kwiyahura bishikira abantu bo mu bihugu biteye imbere. Ces problèmes ne touchent pas seulement les pays à revenus élevés. En fait, près de 80% de ces actes surviennent dans des pays à revenus faibles ou intermédiaires, où l'on manque de ressources pour... Yamara rero, abantu bo mu bihugu bikenye canke bafite ubutunzi bubayabaye nibo bakunda kwiyahura kuko babura uburyo bwo kwifasha no gufasha ababo. Birakenewe rero ko igisata c'amagara yo mu mutwe gifashwa cyane mu ntumbero yo gukinga kuko iyo umuntu amaze kugerageza kwiyahura ariko ntabishike ko akenshi arongera akabikora. Naho biruko hariho uburyo bwo gukinga kwiyahura. Umunsi mpuzamakungu wahariwe kugwanya
kurwanya indwara zo mu mutwe n'akaryo keza ko kumenya ko adakwiye kuba ikumirwa ry'abo bagwayi kugira ngo nabo bubahuke kwitura ababafasha. De lutter contre la stigmatisation afin que davantage de personnes se sentent capables de demander de l'aide. Umuyobozi ajejwe igisata cyo kugwanya indwara zo mu mutwe n'ibiyovyabwenge mu ishamwe OMS yasobanuwe muri migwi Kirundi na Trésor niyo ngabo bimwe mu bituma abantu bagira ihungabana mu mutwe n'ingene abashikiwe n'iryo hungabana bofashwa muza kubikurikira mu gice ca nyuma ca kino kiganiro mu kigabane amagara soko y'ubuzima. Tutadukire amakuru y'indero amezi ane araheze abanyeshuri mu makambi y'impunzi muri Tanzania bahejeje umwaka w'icenda bitegurira gukora ikibazo ca leta ya Tanzania kibaha uburenganzira bwo kubandanya amashure yabo kugeza ubu abo banyeshure ntibazi ryari bazokora ico kibazo bicaye muhira mu gihe abandi barembeje ivyigwa vy'igice ca mbere c'umwaka w'ishure idonido na Walter Kwizera. Kuva mu kwezi kwa gatandatu abanyeshuri bo mu makambi y'impunzi mu gihugu ca Tanzania bari bemerewe gukoreshwa ikibazo gisanzwe gitangwa n'umugwi wa leta ya Tanzania. Kuva bahabwa iryo sango abo banyeshuri bagumye bitegurira ico kibazo ariko kugeza uyu munsi amaso yaheze mu nzira. Ego sarasesha rumuri kibazo ca NECTA giha uburenganzira abanyeshuri bahejeje amashuri yisumbuye kuja mu mashuri za kaminuza n'abari bahejeje imyaka y'icenda bitegura kuja mu myaka y'11 batanga ama section. Twaciteguriye kuva kera kuva kwezi kwa gatandatu batubwira tugume tegura ariko gushika ino saha no munsi twatwisha ko nyene twararambiwe turarushe mitwe n'ibyo twize byose twamaze kuvyibagira. Abo banyeshuri bamenyesha ko ingaruka ari nyinshi mu gihe batariko barabandanya ivyigwa. Intamba mitwobona ni nyinshi cyane gose ko tuyaje kuraba umunyeshuri yahora ku ishuri amaze gushika mu buzima busanzwe atangwa guha nibazo bitandukanye ayo nk'ibyo yaturimo hano sangara ubukene bwinshi abakobwa benshi batangwa kuja kurongorwa abahungu nabo bakarongora amandeshe zabo zo kwiga zikaba ziko zirahaga. Abo banyeshuri basaba HCR na leta ya Tanzania gukora ibishoboka kugira ngo bakore ico kibazo. Ishamwe rijeje impunzi kw'isi UNHCR hamwe na leta ya Tanzania ndetse na UNICEF ijejwe agateka k'abana ko bodufasha kugira ngo badutabarize aho bishoboka kugira ngo ikibazo dushobore kugikora kuko nk'abanyeshuri turangije amashuri nta kintu kimwe dushobora twemererwa gukora mu nkambi tutarose icete kandi icyo kintu cyatubwira ko ari impaka ngo tumare ico kibazo. Abanyeshuri b'impunzi bo mu mwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye nabo nyene baracarindiriye gukora ico kibazo. Humura Burundi. Uyu ni wa mwanya w'igice ca kabiri ca kino kiganiro wahariwe ikigabane amagara soko y'ubuzima nkuko twari twabibabwiye tubaganira kubijanye n'ihungabana ryo mu mutwe ni kiganiro twabateguriye mu gihe aho bukera kwigenekerezo rya 10 gitugutu amakungu ahimbaza umunsi wahariwe amagara yo mu mutwe turaja kubona ico iryo hungabana rivako n'ingene abashikiwe n'ico kibazo bo kwitabwaho ni kiganiro mwateguriwe kandi mushikirizwa na Onezima Dushima Magize. Amagara soko y'ubuzima. Amagara soko y'ubuzima ni ikiganiro gica ijya nino indwara zitandukanye ibizitera n'uburyo twozikingira. Ikiganiro amagara soko y'ubuzima gica ku radio ijwi ry'abanyagihugu RPA ku munsi wa gatatu. Turamukije abakunzi b'ikiganiro amagara soko y'ubuzima ejo aho bukera ku munsi wa kane tariki 10 z'ukwezi kwa 10 ni gitugutu umwaka wa 2019 amakungu azohimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe amagara yo mu mutwe santé mentale mu gifaransa. Rero abantu benshi barazi ko umubiri w'umuntu uragwara ugira indwara zitandukanye igice cyose kiragwara n'umutwe nawo nyene urafise indwara ubangamira harimo n'indwara ijanye n'ihungabana. Mbega none ihungabana riva kuki iyo umuntu amaze kugirisha kibazo c'ihungabana ni gute abantu bamufasha? Ivyo byose nivyo tuja kurabira hamwe muri kino kiganiro tukaba dufise umutumire tumusabe idondore. Muraho nitwa Sumta Mugiraneza njyewe nize psychologie sociale et cognitive na science politique
mfata uguhitamo gutyo kuko nari maze kubona ibyabereye mu Rwanda iwacu vuga ngo ibyo ari byo byose umuntu azakenera gusobanukirwa nuko abantu bashobora kwiremamo urupfu bagira amahirwe bakarucika ese abantu babasha kongera kubaho bati niyo mpamvu iyo tuvuze ibijyanye n'amagara yo mu mutwe cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe nabyo ari kimwe mu bibazo bindeba. Murakoze cyane nanje Ndionezime dushimagize mu kanya tuduge ku ijambo. Fasoni iyo bavuze ihungabana ryo mu mutwe canke amagara yo mu mutwe abantu batahuriye muranyemerera mbanze mbabwire ngo nuko mu mutwe tutabonye irindi jambo ribivuga ko ribuza amagara yo mu mutwe cyangwa se santé mentale ntabwo ari ibintu bihagararira mu mutwe gusa ahubwo ni mu bigize umuntu yaba mu mutima cyangwa se n'ahandi usanga harimo ibirebana n'ibyo turimo kuganira. Niyo mpamvu umuntu akubwira ngo umutima wanjye uraremerewe nduye akaba yakubwira turiya nta kigira umutima yakutse umutima mu mutwe byaranze nta kigenda mu mubiri ibyo byose bisobanura yuko yamagara atameze neza. Rero tugomba no kugerageza gusobanukirwa nuko iyo tuvuga mu mutwe nuko tuba dukoresheje indimi z'amahanga ariko kubera ko burya indimi zidahura abantu bakaba baca iruhande umuntu akaba yakubwira ati wata umutima wanjye uhora ukoma yombi ntuvuga ngo uteraguza ati ubwo rero wavuga bati ubuzima bwo mu mutwe bavuga ati njyewe ikirwaye si umutwe wanjye ni muzima nyamara kandi wa mutima uteraguza wa mutima utari mu gitereko nawo uri mu buzima bwo mu mutwe ndakaba yakubwira tukunde gusinzira njyewe rwose sinsinzira njya mu gitanda nkatekereza nkabushaka ibitotsi nkabibura. Ibyo byose nibijyanye na bwa buzima bwo mu mutwe. Umubwiye ngo ni ubuzima bwo mu mutwe ashobora kugira ngo gusinzira si ibyo mu mutwe n'iby'umubiri. Niyo mpamvu rongerageje gusobanura yuko umuntu afite ibimugize byinshi harimo ingingo z'umubiri tuzi n'izindi tutanazi ariko harimo n'ikibihuza harimo n'igituma b'umuntu nicyo ngicyo bita ubuzima bwo mu mutwe nikimuha kugira imbabazi nikimuha kugira ubwoba nikimuha kwifuza nikimuha kumva atuye mu isi ari kumwe n'abandi nikimuha kumenya uwo ari we aho akomoka n'aho aganisha nikimuha kutaba igikoko ariko nacyo kibi kiryana. Ibyo byose ni ubuzima bwo mu mutwe ni ubuzima muntu njye niko nanabwita rimwe na rimwe koko urahungabana ugahungabanywa bigatera uburwayi rimwe na rimwe bakabyitiranya n'uburwayi bw'umubiri gusa ugasanga abantu barirukanka mu baganga ngibyo ibizami byanditswe ukagenda uvuga uti nta kigenda muri jye batugo basanga ari umutima basanga nta tension ufite basanga umutima wawe utera neza bati arwaye indwara yitekerereje nta kintu kibero nk'umuntu utaka yumva babaye yajya kwa muganga bati ntacyo arwaye ahubwo abarwaye ikintu kitabasha gupimwa n'ibyuma dufite uyu munsi. Mushaka kutubwira nibihe bituma uwo muntu agira ihungabana nk'ibikorekwe muzi bituma abantu benshi bahungabana mu mutwe. Ni kimwe n'izindi ndwara rero burya hariho indwara zibasira ubwo buzima bwo mu mutwe byo nta nicyo twabikoraho hari za schizophrenie hari za psychose hari indwara ziba ziraho bya bindi mu munyarwanda no mu rundi bavuze bati umubiri ubyara udahatse ariko hariho noneho n'ihungabana. Ihungabana ryo rituruka ku kintu kibaye hanze upfusha umuntu
kugirirwa nabi, gutotezwa, kuba mu ntambara, kuba muri accident. Ibintu biturutse hanze ni nk'umuntu wakora mu bintu bisanzwe bitunganye agashyiramo akavuyo agaterera hejuru akavana ibintu mu mwanya wabyo yarangiza akigendera atongeye kubisubiranya. Icyo gihe rero bitewe nuko ari ikintu cy'umuntu ku giti cye wenyine. Tuvuge niba umwana apfushije nyina, uwo mwana ashobora kugira ikibazo uko abahanga bafite uko babisobanura. Niba ari umuntu wari mu modoka, imodoka ikagira accident wenda abandi bagapfa wagasigara, ashobora kugira iryo hungabana. Ariko nubwo ihungabana kibasira abantu benshi mu gihe cy'intambara, mu gihe cy'inzara, mu gihe cy'amagorwa ya benshi, icyo gihe nabwo hashobora kubaho ihungabana. Gusa ihungabana ntabwo ari kimwe na cya gikomere cyo ku mubiri kigaragara, ntabwo ari kimwe n'inzara yishe umuntu wenda akazavaniramo kunanuka cyane yarangiza akarwara nk'igifu. Ihungabana ni naho ribera akaga, ntabwo rigaragara, nta byuma twari twashobora ribasha kubipima. Gusa ihungabana ni ikintu kiba mu muntu kikamubuza kuba we, kikamubuza gutekana, byajya no kuba bibi kurushaho ugasanga atangiye nawe bimuteye isoni, nyamara kandi atari we wihungabanije, atari we witeye icyo kintu. Kenshi usanga mu bantu batari basobanukirwa neza n'ihungabana, ugasanga kenshi barica ku ruhande, yewe ryashaka no kugaragara cyangwa se rigaragaye mu bundi buryo umuntu yitwa rukabona ko ashaka ko harimo ihungabana, ugasanga abantu ntibabiha agaciro bikwiye. Wumvuze mu mvugo y'uyu munsi navuga ngo bakabica amazi, ntibumve ko ari ibintu byo guhagurukirwa. Namwebwe mwitaho abantu bafise bene ivyo bibazo, ni gute mubafasha canke no mu kibano umuntu afite icyo kibazo bo mwitaho gute? Nkuko nari ntangiye mbivuga, ihungabana ntirigaragara, si igisebe bavura, si inzara bavuzi ibiribwa, nta n'ubwo ari umutekano muke abantu bavuza kuwushaka. Ihungabana ni ikintu kiba kiri indani, kiri kure, ku buryo kurivura bisaba byinshi. Bisaba ngo n'abantu babanze bumve ko ririho, bavuge bati niba ahantu runaka habaye wenda tuvuge nk'intambara, ntibumve ko abaza gufasha babandi baturuka mu mahanga bahetse ibintu byinshi birimo ibiringiti, birimo imyunyu, birimo ibiribwa by'iwabo nko muri Afurika cyangwa se mu bindi bihugu bikennye, bahagera ntibumve yuko wa muntu urimo kuvuga ngo nabashije guhunga njyenyine, umugabo wanjye baramwishe, abana banjye 2 baguye mu nzira, undi naramubuze, undi nguyu ndamufite ariko nawe agiye kwicwa n'inzara. Ntibihagarare mu kuvuga ngo niko bimeze, twabyerekanye mu makuru, turamuha ibiryo, basta. Urumva ko icyo kintu ni ikintu nakwita mu Gifaransa ngo ni prise de conscience, kubasha kubona no kwemera ko hari ubundi bubabare buri ku muntu butagaragara hanze ku mubiri ariko ufite agaciro mu mibereho ye. Hariho noneho no kuvuga ngo dutegura uko abantu bavurwa, niyo utamuvura ariko ukamufasha. Ni nk'izindi ndwara nanone. Gute rero umufashe? Nicyo navugaga, ushobora kuvuga ngo reka mwegere bitarakwira, kuko iyo umuntu yapfushije, iyo umuntu yahunze, iyo umuntu yabonye ibyo atakagombye kubona, burya iteka aba hakeneye kumuha umwanya atarahungabana, ukamuha umwanya wo gusa n'ahatunganije bya bintu bye. Ni nk'umuntu waba agenda n'ivarisi gafunguka ibintu bigasandara, ashobora kubiyora yirukanka akarundamo akongera agafunga akirukanka ko arimo kwihuta. Iyo agize ahashyika, ikintu cya mbere umuha ni ukumufasha gusohora bya bintu, akabikunguta, akavanamo itaka, akavanamo ibindi, akongera akazinga agashyira ahantu. Icyo nicyo navuga ngo ni ugufasha abantu gutangira kwirinda, gukumira guhungabana. Ibyo ntabwo akenshi bikorwa kuko twibwira yuko ibikomere by'umubiri ari byo byangombwa gusa. Noneho iyo bitangiye kugaragara, buri jambo nicyo cya mbere abakora muri uyu mwuga dukoresha, ni ugutanga umwanya w'ijambo, ugaherekeza umuntu, ukamutega amatwi, ntukomeze kumubwira ngo urwaye negatifu.
ntago negatif ari ikintu cyiza kuko ibizami byo kwa muganga iyo bidafashe indwara barakubwira ngo urwaye negatif bikagutera kwiheba kurusha ukagerageza kumenya ko icyo kibazo cyagiye kiboha ugaha n'umuntu umwanya wo gutondora ibintu bye akabisubiza ku murongo uko byagenze uko abanye nabyo uyu munsi yewe ubundi binabasaba ngo mutekereze uko ejo hazaza hamera mu rugendo rurerure ko abantu ntibangana nk'uko twese dushobora kunyura ahantu hamwe bamwe bagakomereka abandi bakavayo ntacyo babaye no mu ihungabana dushobora kuba mu bintu bimwe umwe akabasha guhangana nabyo ako kanya undi akabasha gusa naho abirengeje imbaraga mu bihe bya mbere bikazaza nyuma hari uwufasha akabasha guhita agarura imbaraga hari undi bisaba igihe ni naho bibera akaga kuko tuvuge nko mu bihugu byacu ntiriwe njya kure usanga iyo hari ibibazo babara amafaranga yo kuzahaha uko bazubaka inkambi y'impunzi uko bazashaka abantu baza kujya barinda kugira ngo wenda hataza guhungabanya umutekano wabo bagacukura za toilette n'ibindi ariko ni gake abantu bibaza ngo aba bantu kugira ngo batazakurikiranwa mu buzima bwabo bwo mu mutwe muntu kugira ngo batazakurikiranwa nta bintu bitekerezwa niyo bitekerejwe usanga abantu bakubwira ngo ese ngo buriya ngo abantu bazakenera séance zingahe ugasanga iyo logique ya comptabilité logique ya projet yibagiwe ko ikigize umuntu ari indashyikirwa ushobora gukorana n'umuntu ukamuherekeza ukamufasha ukamugira inama ubundi usanga kugira ngo ubashe no kumufasha ugomba no kumenya n'ibindi bisanzwe mu buzima byifashe bite si uwo muntu arava muri kabine yawe nagera hanze aho ntari buburare ese naburara ntibyongera bikamusubiza inyuma ese uyu muntu uko atigeze ahabwa ubutabera nagera mu rugo mbere yo kwinjira agakubitana na wa wundi wamuhemukiye kandi ntacyo yigeze abazwa uwo muntu aramera ati ni ukuvuga ngo concept y'ubuzima bwo mu mutwe ni concept ntoya ukurikije igituma twebwe tuba abantu kubafasha rero ni ukubaha uwo mwanya kubatega amatwi ni ukumufasha kubohora ibyagiye bimwiboheramo ni ukumwemerera ukamubwira uti si ukubimbwa nta nubwo ari ukuba umunyantege nke nta nubwo ari no kwirirwa urira ahubwo uri umuntu mu bumuntu bwawe haratokojwe mu bumuntu bwawe harangijwe ariko kubera ko uri umugabo humura ushobora kongera ukahasubiranya ukabasha kongera kubaho n'abasozera ikiganiro ni akahe kajambo canke impanuro mwoha abantu ingene bofata abo bantu bafise ihungabana canke abo nyene bagira ihungabana mwobahanura iki kugira ngo bakomeze kubaho ibidutera guhungabana ni ibintu bibi kenshi bikorwa n'abantu bikorerwa abandi bantu iyo umuntu rero yagiriwe nabi na mugenzi we icyizere muri mwene wabo kiragabanuka cyane navuga ngo akenshi bibyara urwikekwe no kwigunga no kumva nta muntu n'umwe ugishoboye kwizera ikintu cya mbere navuga ni ukubizirikana uwo muntu ukamwegera abantu ntibisange bonyine kuko iyo umuntu burya ari wenyine agasanga ikimwemera ari icupa gusa cyangwa ari mushwari kuko ari mu kurira haba habayeho kurangara kw'abandi bamuri ruhande navuga ngo kutareka ngo umuntu abe wenyine icya kabiri reka mvugire twebwe mu bihugu bikennye mbona tugikeneye cyane abantu bemera gutinyuka kurema inkike za nkike navugaga mu kanya ku buryo umuntu ashobora kuhisanga batari bumubaze ngo agenzwa n'iki ngo bamujyane muri ya mirongo utora ukuzuza ifishi ugakubitana n'abantu 5-6 babanza kukubaza ukagira ngo ugiye gusura hari umuntu kuri prison donc inkike accessible kandi yizewe mbona nacyo ari ikintu abantu bakeneye ubwo ndimo gusaba bafite amahirwe yo kumva bo batari barwara hanyuma nk'umuntu rero ku giti cye namugira inama yo kutifungirana kuko bimufungirana biba bitabuze ahubwo agatinyuka akavuga atari ko negere ngisha inama nde yagira amahirwe yakumva ko hari ahantu hari inkike akihutira kwigana kuko
kuko burya ntabwo abantu bose bashobora kuba babi, hari abashobora gukora ibibi ariko burya bakora ibibi, hari n'abandi bagerageza gukora ibyiza. Kavuga rero ngo abantu bakomeze kwizera, kuba wemera ko hari ibintu byaguhutaje bikaguhungabanya bijye bigendana no kwizera ko ubuzima bwiza bw'amahoro butekanye bugishoboka. Umufasoni Asumta ndabashimiye cyane. Nanjye ndabashimiye kandi ndifuriza bene wacu b'abarundi gukomera kuko ibibahungabanya ni byinshi ariko abashyize hamwe ubundi Imana irabasanga. Umutumire yifurije abarundi gukomera mu gihe umunsi mpuzamakungu wahariwe amagara yo mu mutwe ushitse abanyagihugu barenga gato 3% by'abarundi bose bafise ingorane z'indwara zo mu mutwe. Nibihero byatanzwe n'umunyamabanga ntaregayezo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida Jean Baptiste Nzorironka Nkuze. Hari mu ruganda yagiranye kuri wa kabiri n'abamenyesha makuru aho mbere yamenyesheje ko bagiye kubandanya bafata ingingo zo gukingira abagendana indwara zo mu mutwe. Akaba ari hano duciye dusozerera ikiganiro amagaso ko y'ubuzima cuno musi. Orezime dushimagize nakibateguriye nkakibashikiriza ndabasezerere ndayifuriza amagara meza naho ko wa gatatuza. Cari ikiganiro amagara soko y'ubuzima mutegurirwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu. Arakoze Onezime dushimagize n'umutumire wiwe, murakoze namwese mwariko muradukurikira. Aha niho kiganiro muri Burundi cyo kuri wa 9 gitugutu 2019 tugisozereye. Ndashimiye na bagenzanje bakoze byose kugira kiboneke, ntibagiye abamfashije mu buhinga bw'ivyuma. Ines Gakiza nayi kumwe namwe ndabikebanuye, ndabifuriza kugira ibihe byiza aho muherereye. muri Burundi ni ikiganiro gihuza abarundi bahunze igihugu c'amavukiro n'abasigaye hagati mu gihugu biciye mu kubashikiriza amakuru atosoye